Haleluya! Hkye hkrang la Madu, asak daju, chyeju Madu, Yesu Hkristu Du a mying ningsang grau htum a nga u ga law, ngu nna hkye la Madu a mying ningsang hpe shawng nnan shakawn shagrau mayu nngai law. Ngwipyaw ai nhtoi nnan hte rau, mungga hpe madat hkam la nga ai amyu wunpawng sha ni yawng hkra mung, dai Madu Yesu Hkristu kaw na ngwipyaw kabu gara ai chyeju hte hkam la lu mu ga. Shinggan pru wa yang chyeju hpring u ga, nta nhku shang wa yang chyeju hpring u ga, galaw ai ata amu magam bungli shagu, lagaw lahkam shagu hta Karai Kasang a mauhpa chyeju galoi mung n hkam la yu shi ai chyeju ningnan hpe hkam la lu mu ga law, ngu nna shawng nnan e akyu hpyi myit dum ai re. Ya dai ni kalang mi bai, Karai Kasang a tengman ai mungga hta e, anhte asak hkrung lam hta e, Hkristan e tai ai na wa timung, dai Madu Yesu Hkristu hpe bung ai Madu hte shadawn ram ai Hkristan asak hkrung lam, Madu a hpungda hpe dep ai Hkristan asak hkrung lam hta ngai hkawm sai kun? Ngai gaw kaning re kaw naw lawm taw nga ai kun? Ngu hpe anhte Karai Kasang a mungga hpe anhte yu nna, mungga pat hpe yawng sha jawm yu let, jawm myit yu ga, ngu nna shawng nnan e ga saw mayu ai. Ehpesu ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 4, daw kaji 13, anhte nga manga hte gaw, dai makam masham a myit hkrum na lam hte, Karai Kasang a kasha a chye chyang ai hpungda hpe dep lu nna, hkum tsup re ai masha ngu ai, Hkristu hte shadawn ram ai gawng shingyan a lanang hkap lu hkra, rai nga na rai nga ai. Ndai mungga hpe yu ai shaloi, anhte manga manga hte gaw, dai makam masham a myit hkrum ai lam hta, Karai Kasang a chye chyang ai hpungda dep ai, hkum tsup re ai de du na, Hkristu hte shadawn ram ai ni, anhte tai ra ai, ngu hpe ndai mungga hpe mu lu nga ai. Ndai gaw nambat langai hku na myit yu ga nga yang e, ga shan hpe shaw yu ga nga yang e, makam masham a myit hkrum ai lam hte, makam masham ngu ai lam hte anhte Hkristu hte bung pre n bung pre, kun jawm n chye ai. Anhte Hkristan Chyum laika langai a lawng ai, kamsham ai Madu Yesu Hkristu sha re ai pyi naw gaw, anhte shada da makam masham lam hta, wora ni nawku ai gaw dai hku re, ndai ni nawku ai dai hku she re, Htawra hku re ngu na, shada da mara shagun hkat, shada da mara raw hkat ai lam mung n nga, shada da tinang a hpung she kaja, wora hpung she kaja, ndai hpung she kaja, anhte sara she kaja, Htawra sara she kaja, ngu nna shada da ginhka ginrang hkat taw lam ni gaw, anhte Hkristan asak hkrung lam hta myit yu hpa rai nga ai, ngu hpe tsun mayu ai. Madu Yesu Hkristu a myit masin, Madu Yesu Hkristu a myit masin anhte hta rawng yang, dai hku gaw shang n rai na re law, ngu hpe anhte myit yu hpa re. Hpilipi 2:5 gaw, Hkristu Yesu hta e rawng ai myit nan, nanhte hta e mung rawng nga ga myit ga. Dai Hkristu hta rawng ai myit gaw anhte hta hpa majaw n mai rawng a ta? Hpa majaw ginhka ginrang, hpa majaw shada da jahpoi hkat, asawng hkat, dai Madu Yesu Hkristu gaw anhte shinggyim masha ni tsawra na zawn zawn re n re, myit mada shara n nga sai, yubak masha ni mara dat ya na zawn zawn re n re ai, anhte hpe mara dat la let hkye la ai Madu Yesu Hkristu a chyeju hpe pyi n dum let, shada da manang wa machyi mi re mara hpe sha pyi n lu dat ya Hkristan ni, anhte Hkristan asak hkrung lam hta anhte myit la ga. Hpungda dep ai, Karai Kasang a kasha ngu ai chye chyang ai, dai mungga hpe chye chyang ai hte hpungda dep lu ai. Hpungda dep ai Hkristan ngu gaw, Madu Yesu Hkristu hte shadawn ram ai da. Madu Yesu Hkristu hte shadawn ram ai Hkristan byin ra sai. Ya dai ni anhte amyu wunpawng sha ni, Hkristan tai ai 100 ning jan sai. Madu Yesu Hkristu a hpungda dep ai arawn alai, nawku hpung hta n mu shi ai. Shada da jahpoi hkat, asawng hkat, shada da ginhka ginrang hkat, dai gaw Hkristu na lachyum n rai na re. Dai Hkristu kaw gaw kahkyin gumdin wa na lam sha nga, myit hkrum wa na lam chyu sha nga, jahka na, jahten na, shabya na gaw Hkristu a myit masin n lawm ai. Dai gaw anhte Hkristu a myit masin hte anhte Hkristan asak hkrung lam hta hkawm sa nga ga ni? Hkristan a asak hkrung lam hta dai Madu Yesu Hkristu a myit masin hte rai ga ni? Atinang a myit masin hte anhte Hkristan asak hkrung lam hta hkawm sa nga ga ni ngu hpe, atinang hkum tinang mai myit yu nga ai ngu hpe myit yu ga. Dai Hkristu hta Hpilipi 2:5 gaw, dai Hkristu hta rawng ai myit nan, nanhte hta rawng nga mu, ngu ai myit masin, nang anhte hta rawng ra nga ai. Dai tengman ai mungga hta madat mara let, dai mungga hta e anhte hkan nang hkan sa yu. Hpunau wa hpe matsan dum chye, hpunau wa shada da mara raw dat hkat chye, shada da hkungga hkat, shada da tsawra myit madun hkat, Madu Yesu Hkristu a tsawra myit hpe madun hkat ai rai yang, kaja wa Hkristan asak hkrung lam hta mauhpa, Karai Kasang a hpung shingkang dan kau lu na re. Moi, anhte Hkristan ni hpe Hkristan ngu ai wa ai lachyum gaw, Madu Yesu Hkristu a arawn alai, Madu Yesu Hkristu a akyang lailen, Madu Yesu Hkristu hpe hkye la madu ngu na hkap la kamsham sai ni yawng gaw, dai Madu Yesu Hkristu a arawn alai, Madu Yesu Hkristu a hpungda dep ai, dai Madu Yesu Hkristu a myit masin, shanhte hta mu lu ai, sape ni hpe mu lu ai majaw, Hkristu ni, Hkristu ni ngu ai kaw na Hkristan byin wa re. Dai majaw, anhte Hkristan asak hkrung lam hta myit yu hpa re. Nang Hkristan langai mi re ai hpe masha wa chye lu na matu gaw, nang nawku jawng sha majaw, nawku jawng sha ai masha wa mu ai majaw, nang nawku jawng sha majaw Hkristan re ngu mu ai hta, nang Hkrismat galaw law re hpe mu ai majaw, nang chyeju dum poi galaw law re hpe dai de sa sa re majaw, Hkristan re ngu hpe mu ai hta grau nna gaw, an tinang a arawn alai, tinang Hkristan asak hkrung lam hta, kaja wa anhte a tsun ai, shaga ai, hkawm ai, sa ai, bu ai, hpun ai, arawn alai, akyang lailen hpe, dai sakse hpe yu nna, kaja wa Hkristan re ngu ai gaw grau nna ahkyak htum re. Tsawra ai hpunau wa, dai majaw anhte asak hkrung lam hta, anhte hpe yu nna, masha wa myit kataw hpa n byin u ga, n kam n sham ai ni, Madu a mying hpe n jahpoi u ga, aw, Hkristan ni ding re nga i, ding re re i, ngu ai hpe lam hpe n byin u ga, anhte hpe yu na Hkristan shang wa na pyi hkrit ai zawn zawn re arawn alai rai u ga, arawn rai n byin u ga, ngu hpe, anhte sharin la mai nga ai. Mahte 5:16 gaw kaning nga a ta? Dai rai nna da, masha ni gaw da, nanhte a kaja ai bungli, amu bungli hpe mu nna da, sumsing lamu e nga ai nanhte a Kawa Karai Kasang hpe shagrau sha-a lu mu ga. Shanhte a man e nanhte a nhtoi hpe htoi tu shangun da mu. Kadai a man e htoi tu na matu ta? N kam n sham ai ni a man e, anhte a asak hkrung lam, Hkristan re lam, Madu Yesu Hkristu hpe lu sai lam, Hkristu gaw anhte hta asak hkrung nga sai lam, ninghtoi hpe htoi tu ra na re. Hpunau wa a man, n kam n sham wa a man hta grau na nhtoi htoi ra. Ya dai ni anhte a Hkristan ni pyi naw, grau nna n kam n sham ai ni hta grau sawng ai arawn alai, akyang lailen madun ai law law nga. Gara gaw Madu Yesu Hkristu na arawn alai, gara gaw Yesu na tsawra myit, gara gaw Yesu a myit masa, gara gaw rawng nga ta? Anhte hpe gaw kaja wa, anhte hpe yu nna Karai Kasang a kasha ni re ai hpe mu ya, dai gaw hpungda dep ai Hkristan re. Ga shadawn, ngai hpe n mu ga, Seng Wang hpe n mu ga ai ni, n mu ga ni law law, ngai hkawm sa wa yang, sharang rang gaw ngai hkawm sa wa ai ten hta e, nye wa a manang ni gaw mu na, nye wa a manang ni mu ai ten hta, aw, Shanghtyin Bawk La a kasha rai nga ai, ngu ai hpe chye lu na. Hpa majaw, ngai hpe mu hte, nye myi man hpe mu hte, nye wa a kadai re ngu ai tsep kaw mu lu ai zawn, anhte Hkristan a asak hkrung lam hta mung, nang hpe mu lu ai hte, nang hpe mu dat ai hte, Karai Kasang a kasha re hpe chye lu u ga. Amen. Anhte asak hkrung lam hta dai rai ra ai. Dai hpe hpungda dep ai Hkristan ngu tsun ai re. Hkristu hte shadawn ram ai Hkristan ngu hpe dai hpe tsun ai re. Tsawra ai kanu kawa, ramma shayi dang Wunpawng amyu sha ni e, nang a asak hkrung lam hta, dai Madu Yesu Hkristu a myit masin, masha wa a man hta htoi tu shani? Nang hpe yu na masha marai gade galai shai sata? Nang Hkristan wa hpe yu na masha marai gade lawt sata? Nang hpe yu na masha marai gade kasi la hpa tai sata? Nang hpe yu na masha gade n-gun la sata? Nang hpe yu na masha gade ram wa lawt wa sata? Madu Yesu Hkristu hpe mu lu sata? Nang hpe yu na marai gade wa me Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham wa sata? Ya du hkra, rai timung, nang hpe yu na kasi masha wa kasi la hpa n nga shi ai. Ya du hkra, nang hpe yu na hpunau wa galai shai lam n nga ai. Ya du hkra, nang hpe yu na, na makau grup yin, na htingbu wa, na makau grup yin, n kam n sham ai ni galai shai lam n ngai mung n nga shi nga yang, nang gaw Hkristan tai a alaga naw re ai. Hpa ma hpungda dep ai Hkristan ma n tai shi ai. Tinang hkrai tinang myit yu ga. Hpa baw majaw Hkristan tan taw rai. Majoi ni mungkan ga Hkristan tan taw na nga taw na matu re i? Hkristu a hpung shingkang hpe shadan shadawng lu na matu, Karai Kasang a myi man anhte hpe yu dat hte Karai Kasang a myi man mu na matu re, tsawra nu wa ni. Dai majaw anhte Hkristan asak hkrung lam hta e, anhte kaja wa, Hpungda dep ai Hkristan, Yesu Hkristu hte shadawn ram ai Hkristan, anhte hpe yu nna Kawa Karai Kasang hpe mu ai Hkristan, hpungda dep ai Hkristan, Hkristu hte shadawn ram ai Hkristan, anhte hpe yu nna Karai Kasang a mying ningsang hpe shagrau sha-a ai lam she rai u ga, ngu nna mungga hte e n-gun atsam jaw mayu nngai law, mungga hpe madat hkam la sai ni yawng hkra, hpungda dep ai Hkristan tai let, masha law law hpe nhtoi jaw lu ai Hkristan asak hkrung lam hpe hkam la lu u ga law.